wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marratan tsaniyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula illa billahil aliyyil azim. Sekali lagi, subhanallah walhamdulillah. Tasbih, Bapak Ibu. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula quwwata illa billahil aliyyil azim. Selawat, sallallahu. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa anta misbahus. Hadirkan Rasulullah di hati dan tempat ini, jemaah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil. Al-Mukarram Sanad Al-Ustaz Muhammad Solihin yang tiang muliakan, hormati, mudah-mudahan beliau sekeluarga panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan segala hajat, doa-doa beliau diijabah tunai oleh Allah, baik kebutuhan dunia, lebih-lebih kelak di akhirat. Amal ibadah beliau berupa dakwah, pengajian, ilmu diterima, dibalas oleh Allah. Mudah-mudahan beliau memiliki keturunan yang soleh dan solehah, penerus dakwah pengajian beliau, dan mudah-mudahan beliau segera dinasibkan ke Makkah Madinah. Mudah-mudahan husnul khatimah, selamat bahagia fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Safat Habib bersama istri, walaupun beliau lagi di Sumbawa, nggih. Bersama pengurus pengajian, para tokoh, para asatiz, asatizah, Para jemaah yang saya muliakan, hormati, tiang pelungguh sami tunas doa, kan jelo saq solah, awal bulan saq solah, 10 awal bulan Zulhijjah niki jemaah. Mudah-mudahan tetican panjang umur, sehat walafiat, bersama istri dan anak-anak, putri, menantu, cucu, saudara, mertua, orang tua kita. Amin. Jemaah juga amin. Mudah-mudahan sehat zahir batin. Amin. Panjang umur dalam taat kepada Allah Rasulullah. Mudah-mudahan kita sekeluarga menjadi hamba Allah yang soleh dan solehah, berkualitas barokah, beriman, bertakwa, berakhlakul karimah. Mudah-mudahan keluarga kita, keluarga anak kita sakinah mawaddah warahmah, senantiasa mendapat hidayah, taufik, rahmah, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Diberikan ilmu serta rezeki yang halal, banyak dan barokah. Amin. Mudah-mudahan kita semua dilindungi, dipelihara dari bala, penyakit, virus, azab, bencana, musibah, huru-hara, kejahatan, kezaliman manusia, jin dan binatang. Mudah-mudahan selamat dalam setiap perjalanan kita, darat, udara maupun laut. Amin. Mudah-mudahan anak kita yang sekolah, yang mondok, insah, demen, betah, istiqamah, mendapatkan ilmu yang barakah. Mudah-mudahan kita semua jemaah menjadi hamba Allah yang sabar, syukur. Sebagaimana sabarnya Nabi Ibrahim, sabarnya Nabi Ismail, sabarnya Siti Hajar. Amin. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Amin. Kemudian ikhlas. Amin. Qanaah, tawaduk dan istiqamah, dijauhkan dari sifat tercela, sombong, angkuh, takabur, gibah, namimah, fitnah, adu domba dan sifat-sifat tercela. Ada tercabut doang ini pribadi tiang pelungguh sami, istri, suami, anak-anak, menantu, cucu, keturunan, saudara-saudara kita. Amin. Mudah-mudahan kita semua dikabulkan ke Mekah Madinah, dinasibkan ke Mekah Madinah. Amin. Dikabulkan segala doa hajat kita tunai, diterima amal ibadah kita, meninggal dunia dengan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Amin. Mudah-mudahan kita semua pendek kata selamat di dalam dunia niki. Amin. Bahagia dan mudah-mudahan selamat alam kubur dan selamat nanti di akhirat. Amin ya rabbal. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih panjang umur, sehat, ibu-ibu. Alhamdulillah. Sehat semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil. Subhanallah, Bapak Ibu yang kami muliakan, hari ini mohon maaf kita bisa berkumpul dengan hidayah taufik Allah. Alhamdulillah. Banyak umat Islam lagi menunaikan ibadah nunasang melet haji jemaah. Wah nyetor. Hale. Ustaz, melet laguq ndeqn wah nyetor. Pade kenen dengan melet siq es krim laguq ndeqn bani beli es. Mere merariq laguq endah mas kawin. Subhanallah, ade tesilaq nyetor juluq nggih. Jawaban kembe ndeq nyetor? Kembe ndeq araq kepeng? Mohon maaf, ndeq teman tebeng ni neneq. Kembe ndeq tebeng siq neneq? Maaf, maaf, nggih. Ndeq tersinggung, nggih. Pertanyaannya sekarang, kembe ndeq tebeng isiq Allah? Kembe ndeq tebeng? Maaf, jemaah yang kami muliakan, karena ini banyak kita masih mengalami salah dosa kepada Allah. Salah dosa kepada Allah. Maka kalau kita banyak beristighfar, insya Allah, yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwal. Akan ditambah harta kita oleh Allah. Sadu meni? Lamun ndeq sadu, oleq ndeq ngasih. Ndeq ngundang dengan ngaji ndeq sadu dia. Alhamdulillah, melet haji nggih, melet bejulu nggih. Melet nggih. Sangat melet nggih. Alhamdulillah. Buat tak melet, insyaallah tengah bulan doang salah tak ada nggih. Amin ya rabbal. Laguq mangkin mudah-mudahan dengan membaca kalimat talbiyah niki, tiang sami dinasibkan ke Mekah Madinah tahun-tahun saya datang. Amin. Sila. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la. Kali sekali, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la. Kami datang ke tanah suci memenuhi panggilan ilahi, bersihkan diri, sucikan hati untuk menghadap Rabbul Izzati. Bersihkan diri, sucikan hati untuk menghadap Rabbul Izzati. Semua kami datang ke tanah suci mama. Aneh. Meleq lagu niki doang dia apa? Bersihkan diri, sucikan hati untuk menghadap Rabbul Izzati. Bersihkan diri, sucikan hati untuk menghadap Rabbul. Jemaah, uah nangis bedoe nunas jok Mekah ndeq buah balik. Mai sai uah nangis tie. Paling-paling saq uah nangis nunas bedoe jok Mekah, uah tanah sedang simpang uah. Saq ndeq uah nangis, makin nangis nunas jok Mekah, nggih. Allahu Akbar, Bapak Ibu yang kami muliakan. Kita merintih, menjerit, menangis kepada Allah. Kanak niki berembe-rembe kendeq kepeng. Nggih. Berembe-rembe kendeq naraq kepeng, mena-mena begodol, nangis bije jari, ampurayang, semenit ndeq ngebeng, 2 menit nangis ndeq ngebeng, 5 menit nangis ndeq ngebeng. Setengah jam nangis yang ngebeng wah. Mana-mana berutang, nggih. Yang penting anak tadi mau nang teduk untuk dikasih uang, berhenti menangis. Bu, makin jemaah yang kami muliakan, bila perlu kita menangis di sepertiga malam, minta kepada Allah. Oleh karena itu, jemaah selapuq temeleq ke Mekah. Kenapa kita meleq ke Mekah? Karena yang menyedot hati dan perasaan kita adalah orang-orang yang banyak berzikir di Baitullah, tawaf di Mekah, di Baitullah, Masjidil Haram, salat, baca Quran, ziarah di Madinah, salat, baca Quran di Madinah. Makanya kita ini meleq sangat untuk menuju Mekah Madinah karena kekuatan zikir. Kekuatan zikir. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang kami muliakan, orang-orang datang dengan tujuan yang sama, dengan pakaian yang sama, mereka berzikir kepada Allah di Padang Arafah. Satu amalan zikir yang luar biasa adalah La ilaha illallah wahdahu la syarik, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Yang satu, tidak ada sekutu bagi Allah. Coba. La ilaha illallah. La syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kull. Allah itulah raja di atas raja, Bapak Ibu. Beliau Allah, mohon maaf, tidak mati, tidak mati, hidup terus, jemaah yang kami muliakan, dan tidak ada sekutu bagi Allah, dan Dialah Allah yang berkuasa atas segala sesuatu. Betul tidak? Lamun Allah kayun lendur-lendur atau ndeq? Mohon maaf, BMKG ye base piran dengah ke jemaah. Tahun ini, tahun niki, enjara hujan. Laguq goyo. Hujan terus. Seriambur. Allah Ta'ala melawan. Mohon maaf Bapak Ibu, BMKG menerka manusia mereka. Manusia bisa berencana, tapi rencana yang jalan adalah rencananya Allah. Yakin jemaah lamun niki, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in. Dialah Allah yang maha segala-galanya, atas segala-galanya. Dialah Allah yang maha kuasa atas segala-gala. Dengan mohon maaf sulit jok Mekah, gampang bagi Allah mau. Maka bagaimana kita meranjut Allah? Bagaimana kita merayu Allah? Sesulit-sulit dedare mele jemaah. Lamun tetekan ngerayu, insya Allah mele. Betul? Puraya ke nyerita kediq niki. Ada anak yatim dulu jemaah, melet merariq kance anak raje. Anak yatim ndeq naraq amaq, inaq ndeq naraq, bujeleng, miskin, pakir, mele merariq kance anak, subhanallah, kebeleq kemele kan? Bale, bainaq penaring ketauh pekene keraje, sing pare-pare araq jodoh tuni. Sing mel laun julu. Menaq melet jari kedaq mel laun saq buke ulun kene let. Sing melet aja. Ndeq kesemal lalo, ndeq kesemal ite jelang tite anak yatim. Bunani nyuruh karena lalo berembe laguq aneh. Ndeq naraq bae inaq ndeq kangen anak. Selengeq-lengeq anak tepasti tengangen nggih. Betul tidak? Apalagi nak soleh soleha, amin. Tendengangen bija jari te jemaah periak tebu lalo, nyonjo tinen, becincing bendang jemaah. Betako ngenyat, lalo parek jok raje, ape araq leq pati penjage lueq, tekebengaq kebani ninaq senu, laguq tepedait berkat kemele saq bedait kance raje, nyampeang hajat anak. Ape kene muni raje? Puraya raje pokok nyampeang anak niki, anak side saq jari mate amaq enu, nggih raje, bu tiang melet lalo si bije, si permaisuri, si ratu saq araq, bije saq enges solah, bu anak kampuraya kenyampe, ie melet lalo mele merariq kance nie. Ah, keno abu de raje. Nggih laguq siq aran inaq embe, tata tao dait angen inaq nggih. Laguq nggih jemaah, anak ke-12, inaq-inaq niki, tiang pelinggih bedoe anak ke-12, periri sekolah, periri bale, periri makanan, periri taun tendoq, periri pakaian, anak ke-12. Betul tidak? Laguq lamun anak, temaaf jemaah, 12, inaq tesekeq, belum tentu tao periri inaq. Oleh karena niki, inaq niki jari naraq bae entah kasih sayang, nggih. Ndeq naraq bae entah nggih. Kemayangan Bapak Ibu yang kami muliakan, bunie lalo kayun mutaraos niki ampurayang. Bagaimana Siti Hajar, bagaimana Nabi Ibrahim dan putranya Ismail waktu peristiwa pemotongan atau penyembelihan beliau Nabi Ismail di Mina. Subhanallah, ini contoh untuk ayah, contoh untuk ibu, contoh untuk anak-anak kita. Rabbi habli minas solihin. Amin. Bapak Ibu yang kami muliakan, oh, lamun meno ni raje, Lamun araq emas, maraq kebeleq otak, kemji payu wah ulu. Maraq kebeleq otak inaq, entan tesuruh boyaq emas. Enggih, raje, pokok wah matur. Pamit, pamit inaq. Tulung tebalik becerite, ya anak. Tulung ketu baruq kesulit ketame, gerebang sekeq, gerebang due, macan kebedait dait raje. Wah kengoneq, but tetemin ke kuale-wale, laguq nyampeang, lamun araq emas maraq kebeleq otak inaq seni, jeq eaqang tebeng anaken merariq. Alhamdulillah, huni. Padahal jeleng kan? Miskin laguq pacu anak yatim. Bunda ma kene ember site anu niki. Site minaq lulu, laguq sejeneng beleq. Bunda ma ember niki mamiq Tuan Guru Haji Lalu Turmuzi Bagu, ie becerite tiang di Bagu ngaji, nggih, bertahun-tahun. Di Situbondo dulu jemaah, setelah itu tiang di Bagu. Subhanallah, embe melai lalu ke lem bojaq emas udin kene. Embe lem bojaq emas, araq leq bojaq inaq uni, saran meleq lalu. Akhir jemaah, mun jauq ember niki, bu berangkat. Teterut isiq inaq, ya Allah, saran angen inaq nggih. Berembe, kemele tenanak, ya mauq anak raje nani. Ya Allah, bu embe naq mite emas jauq ember. Emas ni lebat araq, laguq takaq nu harap. Kan kebalik kebelah dunie sini kan. Emas ni lebat araq, laguq takaq wah isiq yakin niki. Akhirne jemaah, bu terut-terut siq inaq sekilo ni neman lampaq-lampaq. 2 kilo ni neman, 3 kilo ni neman, 5 kilo, bu daiten pante lain. Laut. Bu tulung to laut jemaah umbak beleq, bu bin ngeceng betis. Bin demak ember. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, unin beli emas. Limas laut, Ustaz. Iya, limas laut. Lamun saq limas segare, ampurayang araq kemungkinan ya tais. Segare mun limas. Ande ta limas lengkoq, limas sekolah. Insyaallah, nggih. Bau ya tais laguq ni segare. Mun kenceng betis sembarang dengan saq mau lari itu. Man jadda wajada, man jadda wajada. Siapa yang giat, dia yang dapat. Siapa yang giat, dia yang dapat. Uni. Bu nangis bainaq. Subhanallah. Ya. Jogang pada anak. Nggih. Anu jogang pada kanak, kejogang manak, ya Allah. Bingati sejelo semalam, dia buat tedem si beli emas. Subhanallah, laguq doe inaq nggih. Doe i tetep kuat kanak niki ndeq lapah jemaah. Ndeq lapah, ndeq lambeleq nyenem tetep kuat. Aiq segare niki mun resit, enyet, ie mun darat, ie mun kelor. Subhanallah. Man jadda wajada, ie doang bace. Siapa yang giat, dia yang dapat. Giat dapat, giat dapat. Subhanallah. Demen wah sekitar due jelo, due malem. Kelemaq hingga sembahyang subuh, malik man jadda wajada. Akhirnya maaf, kecebluk unin tame emas otak maraq inaq. Iliq dalem ember, ton tame. Segare jadi mungkin tais wah. Laguq subhanallah, Bapak Ibu nggih. Subhanallah, demen kibakan kepitun. Lamun kene salah cerite niki, akhirnya blak, ndeq naraq aiq tame leq ember, pas nyebel letu. Emas maraq kebeleq otak inaq. Mele taran base bapak gitu. Subhanallah, ape ni? Ape ni? Ape ni unin beor? Ane ape anak? Ndeq naraq ruan kuning, ndeq naraq. Masih berbungkus isiq lumut. Laguq yakin entan emas, wah, ya ape malik kan? Ya niat kan? Innamal a'malu bin man jadda waja. Sai saq giat, dia janda. Subhanallah, akhirnya bu suraq gagah kance ine nape ninu inaq bin kongkoq nodeq lampaq tulung tebalen jemaah dengan seketika bilokin kuale-wale, bilokin seraq mekisap pegelap kuning emas. Subhanallah. Pas maraq kebeleq otak. Otak inaq anu aneh. Terus langsung niki jemaah mauq cerite. Mauq cerite raje, bala tentara, pepatih, rakyat, tanen, inaq anu, kanak yatim meno, mauq emas maraq kebeleq otak inaq, nani jeq payu raje. Lamun mauq payu, wah raje konsekuen, ya. Subhanallah, Bapak Ibu yang kami muliakan. Mun atur gampang cerite emas niki juk raje. dan raje terus tanda tangan dan resepsi nikah dengan luar biasa tan syukur solah bu makan-makan teja pengantin mame, gagahan pengantin mame dan pengantin nine. Masya Allah. Itu Allah. Itu Allah. Nah, ini keyakinan teni ndeq man. Betul, mohon maaf, teman. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin kita masih, mohon maaf, ye lueq an ragun tedan. Itu cara iblis membuat orang ragu. Ndeq mah tebuat, ndeq percaye. Amun kalau ngaji nani, anu. Ragu julu. Ndeq yakin tamaq lawoq, ndeq mah yakin tamaq dateng, macem ragu. Dan itulah ragu, itulah pekerjaan setan. Timaq saq rajin ngaji, inaq inyem ragu. Betul tidak? Lamun dah selapuq dengan yakin, ampurayang. Baru tesampeang isiq sanak ustaz tentang hewan kurban, bulu, kemudian tanduknya, matanya, nganjeng nemaq ngatung terjadi kiamat. Akulah korbanmu yang dulu sebanyak darahnya semuanya. Bapak Ibu yang kemuliakan, laguq kebeketuan araq bekorban mangkin. Aneh kan? Di mana araq? Subhanallah, Bapak Ibu yang kemuliakan, tiang niki mangkin subhanallah. Wah saq mule eaq tengkorban niki maap, empat sampi kance bembeq sekeq. Eleq pondok, due eleq Mekah. Due eleq jemaah tu jelantik, dan satu juga dari Jakarta. Laguq tutu leq ngelingning boyaq sampi. Nintia, panitia jemaah, ye masih rarang. Rarang ndeq mandi araq. Rarang karena ape? Sampi-sampi bakat siq Covid. Seleme batuk panas sampi nani. Mikir ke tiang tu jelantik, maaf, maaf, kang rono nggih. Lamun araq pengarat sampi. Araq pengarat sampi hadir ni. Embe mayang ketime. Kembem sampi bakat siq corona uning ke tiang. Uning ke tiang, jujur separdan kasiran ngomong. Tiang kemarin ceramah di Ketangga dalam rangka nyatus Hajah Rabiatul Adawiyah, wibian tiang di Dakung. Sama Tuan Guru Fauzi, Kiai Haji Jahri Mubarak, Tuan Guru Sujudin, Tuan Guru Hasan, Zainul Hasan. Tiang ceramah di nyiwanya almarhum Haji Karudin. Apa jemaah uning gitu? Takut kalau gedaq. Badeq-badeq keji lalu pengarat sampi saq lupaq ngaji. Badeq ke niki. Badeq-badeq keji lalu pengarat sampi supaq ngaji, lupaq sembahyang berjamaah. Iye gen bakat sampi siq corona. Telu haji 10 juta mangkin. Laguq corona, bani mandara. Tiang cari di Kawo, tiang cari di Danga, tiang cari kemarin di Patre, di Mboan. Subhanallah, Bapak Ibu, sampai hari ini baru sudah pasti due sampi. Laguq saq due niki jemaah, ndeq teman, bebek sudah. Karena apa jemaah? Karena penyakit sampi saq panas seleme batuk koreng-kareng itu. Niki ndeq tuah mikir, kan? Ndeq tuah mikir niki jemaah bahwa itu adalah teguran dari Allah. Sengaq napi jemaah? Wah, paham muah. Kelindi tang temu baca kitab baru. Tiang ngaji kali beliau. Pesanin due hari raya nggih. Takbirnya, kemudian tasbih, tahmid, tahlilnya, fadilahnya, waktunya, korbannya. Subhanallah, beliau niki mudah-mudahan semakin fakih dan barokah ilmunya nggih. Subhanallah, Bapak Ibu yang kemuliakan, laguq mangkin ampurayang, pengamalan masih kurang. Subhanallah, lapor masyarakat Kong Rondong apa kece beleq toaq odaan. Lingsir anom sugih miskin pasti apal pahale sembahyang berjamaah 27 derajat. Laguq kancen teberjamaah, kancen telu, empat, lime, 17 paling lueq. Lueq anteken masjid kance batur berjamaah. Tiang sampaikan niki jemaah, adin jari ilmu endah nggih. Lamun dengan bangun masjid eleq Lombok, eleq Indonesia, eleq luar Mekah, lueq kancen tebangun masjid. Betul tidak? Eleq Kong Rondon doang, inin kancen 300, 400, 500 KK. KK niki kali due, berarti 1000. Kali menantu, kali anak, berarti inin 2000, 3000 manusie kancen tebangun mas. Lueq kancen tebangun mas. Saq beramal siq besi, saq beramal siq senen, saq beramal siq geres, siq tenage, siq kepeng, nggih. Isiq karpet, Isiq ape aran niki mil, isiq paku, isiq tane uruk, macem isiq teberamal. Alhamdulillah, beliau sadar bahwa amal jariahlah yang akan mampu dibawa setelah kita meninggal dunia. Subhanallah, Bapak Ibu. Laguq demen jari masjid kancan te 1000, 2000 bangunan. Kancan te pire ngisi? Kancan 5, 20, 10 bahasa Bapak. Kancan tebangun, kancan te 3000, 2000, 1000. Kancan tebangun. Solah niki? Solah. Laguq tentu, maaf, yang paling solah tengisi ngisi 1000 no. Nah, ni to Mekah ke nyerita. To Mekah, jemaah umat Islam, syekh-syekh orang kaya, mesaqan bangun masjid. Bin ngundang konsultan, bin ngundang perancang bangunan, ke bangun masjid, pire kali pire di tanaq ni, pire dana ke ngebih, ane perekeng kane, ye unian, ye basen saq bangun masjid to Mekah nggih. Perekeng ke pire ke ngebih, lamun 10 kali 15 atau 25 kali 22, pire ke ngebih dengan struktur bangunan lantai due pegambar, pire ke ngebih. Tebaraq isiq konsultan, ape ni? Em ngebih 5 miliar. 5 miliar ngebih, Bapak, siap. Silakan, bismillah, peletakan batu pertama. Mesaqan membangun. Demen peletakan batu pertama, tegawe siq tukang, teawasi siq konsultan, siq perancang bangunan, jemaah yang kemuliakan. Setelah itu, jari masjid niki setahun, setengah tahun, atau setahun setengah. Demen jari, diumumkan bahwa Masjid Al-Falah di Aziziyah umpame, wah jari, bu silaq digunakan untuk beribadah. Maaf, membangun sendiri, laguq saq berjamaah ribuan dateng. Jadi kebalik kan? Kebalik kan? Mesaq te membangun lueq jari ngisi, lueq kance tebangun, mesaq te ngisi. Subhanallah, walhamdulillah. Merebot laun sampai lime kali ganti amalan. Rabbana ya Rabbana. Uni kan? Telu kali baca salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Malik kegenting dengan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Salat subuh berjamaah 40 kali. Iya, jage ngandut, merebot, masih enggak doang dateng. Subhanallah, jemaah, padahal maaf, ngorban pahalanya sekian-sekian. Salat berjamaah sekian-sekian, ngaji nuntut ilmu maraq niki, subhanallah. Ndeq araq bae paling solah pegawean ke atas dunie niki kecuali nuntut ilmu. Lamun ndeq kuan dait tiang ngaji niki ampurayang lebih eleq penonton kecimol. Penonton gendang bel. Lamun nyongkol subhanallah, leq jam 12 ini tekolet mate nalis. Sampai jam 8 berangkat jam 3, ndeq sembahyang Zohor Asar kedoyan. Subhanallah, Bapak Ibu. Iye wah ruen pegawean saq solah, nggih. Bu mangkin jemaah ampurayang yang kami muliakan, kita melet. Saya ni melet ke Mekah, maka subhanallah, satu-satunya cara adalah banyak-banyak beristikbar, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Karena maaf, di sana sebuah ayat ada firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhullah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil al. Aneh kepenter-penter. Bulan haji niki telah dimaklumkan, telah dipastikan, telah dipahamkan 1 Syawal sampai 10 Zulhijjah. Bapak Ibu, barang siapa yang melakukan haji maka dilarang rapas, berkata jijik, kotor, seksual, dilarang dia fasik, mengerjakan dosa besar, dilarang dia bersiak, berkelahi. Apapun kebaikan yang kita lakukan ditahu oleh Allah, diketahui oleh Allah, tewikan isiq Deside Allah. Maka silakan Anda berbekal sebaik-baik bekal untuk orang berhaji. Kita yang beriman adalah takwa kepada Allah. Ending ayat ini yang saya sampaikan, "Wattaqun ya ulil albab." Dan bertakwalah, tesuruh tetakwa dengan-dengan saq bedoe akal. Ndeq wah tesuruh bembeq, ndeq wah tesuruh sampi, ndeq wah tesuruh monyet, ndeq wah tesuruh manuk, bebek, ulah, kaoq, ndeq wah tesuruh. Laguq saq tesuruh isiq Deside Allah, teperintah isiq Deside Allah untuk takwa, yaq patuh, silaq gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah adalah orang-orang yang tiang pelinggih besilaq manusie. Angkaq syarat tepuase, sembahyang wajib, kan berakal, kan? Lamun dengan jogang, wajib puase atau ndeq? Mele ndeq puase? Mele ndeq puase, jogang. Baru ibu siap juga, "Aoq mele aku ni." Em jogang, ndeq maru berarti. Nauzubillah min. Ampurayang jemaah yang kami muliakan, nggih, melekat hukum ke dengan kanggo, maaf, wajib puase bembeq. Berarti lamun ndeq puase manusie saq berakal ndeq puase berarti sah. Pelinggih sepelanjut tiang sah doang uning. Mohon maaf Bapak Ibu, yang diminta adalah orang-orang yang ulil al. Nah, sekarang mana orang-orang yang ulil albab? Juga mana orang-orang yang al-abror? Di sana ayat banyak, nanti Ustaz kaji lihat. Surat Ali Imran ada, "Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al." Dia ada doa, "Wa adkhilnal jannata ma'al abrar." Sekarang albab dulu. Mana orang-orang yang ulil albab? Mana orang-orang yang berakal? Tidak semua. Demen berakal, Bu, ulil albab belum. Ciri-ciri orang ulil albab dikatakan oleh Allah adalah, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. Araq lime kene Allah. Ulang, mun ndeq serempak jeborong kisah ke ngaji. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. Wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Ibu bapak yang saya muliakan, setetutuin sesungguhnya ke dalam penciptaan langit dan bumi, pitu rampi langit, pitu rampi bu. Lalu, Bapak Ibu yang kami muliakan, berganti malam dan siang dan itu adalah tanda-tanda kebesaran keagungan Allah bagi orang-orang yang ulil berakal. Tengkadu pikiran teniki jemaah. Nggih. Tengkadu kawin untuk iqra. Kita iqrakan kehidupan ini. Kita baca diri kita. Min aina ana wa fima ana, man ana, ila aina ana. Siapa saya, di mana saya, mau ke mana saya? Subhanallah, dari mananya ditanya, embe ni tedateng, sai tiang pelinggih, embe taoq temangkin, embe yaq pelumbaran, tetiang pelungguh sami niki jemaah yang kami muliakan. Ini orang-orang yang ulil al. Mari jemaah yang kami muliakan, yang kami hormati, ayo kita gunakan akal pikiran untuk berpikir akan kebesaran-kebesaran Allah. Kadang-kadang anu lueq sugih laguq ndeq leman haji, betul tidak? Lueq bedoe kepeng laguq ndeq leman lumbar dengan saq masih jeleng lalo lumbar haji. Tandus binematillah jemaah, tiang berangkat haji pertama 2002, jadi tim pemandu haji Kabupaten Lombok Tengah waktu almarhum Bapak Haji Lalu Suhaini jadi bupati, salah satu dari Depag yang menuju eksekutif dari keagamaan, Kementerian Agama menuju Bupati Lombok. 2002 itu. Subhanallah, ndeq araq doa ke ndeq tekabulang ke Mekah. Tiang catet tujuh butir doa. Salah satunya apa? Ya Allah, anakku due uning. Araq anan pertame lalo tatas Al-Fatihah Zamzam, saq kedue lalo tuuq Al-Fatihah Karisma, saq ketelu ndeqman. Lamun naq mame malik ngican kanak, ya Allah, ndeqn cocok aran Tresne. Butunas nine, ya Allah. Nine be nggih. Nggih, base maraq Allah nine. Akhirne tiang uleq 2002 jemaah. Subhanallah, 2003 kurang lebih, 2004, lahir anak tiang yang ketiga, yaitu alhamdulillah perempuan. Alhamdulillah. Makanya di mana tiang manasik haji kemarin, ada ceramah-ceramah sedikit, selalu tiang sampaikan, catat doamu untuk ke Mekah Madinah haji tahun ini, dan maaf, hati-hati berdoa di Mekah Madinah. Doa tiang yang ketiga apa? Ini yang tiang ingat. Ya Allah, engkahang ke ngerokok uning. Lelah laloq ke ngerokok. Lelah laloq ke melet engkah. Bu bedoe ke to Mekah. Ya Allah, engkahang ke ngerokok nggih. Engkah ke terus 2002 sampai mangkin, berarti 20 tahun. Alhamdulillah. Sengaq kembe ngerokok niki jemaah. Kurang mele ente siruk-siruk senine. Ya bais mulut. Murah purang, bu bedah kering teniki laun tutupun tepung. Coba kembe ketua aneh. Ibu-ibu jawab, demen si semame atau selakian saq ngerokok? Aneh. Demen apa tande? Anden merariq semame te madu malik mele. Pokok ngerokok dia temadu jadi mele wah. Laguq-laguq semame tadi tetep terokok ni nggih. Mun terokok je tetep tiang jemaah. Subhanallah Bapak Ibu, dua. Yang ketiga Bapak Ibu, kembalikan saya ke Mekah berkali-kali ya Allah bersama istri dan anak-anak keturunan saya. Mohon ya Allah, nasibkan istri saya, nasibkan anak saya untuk ke Mekah Madinah ini. Ya Allah ya Tuhan kami, berkali-kali ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, tandus bini mati landet sombong niki nggih. Haji beleq doang tiang terakhir 2014. Empat kali tiang haji. Kemudian umrah mungkin salah sekitar lima sampai pitu kali. Istri saya sudah, anak-anak saya sudah semua. Alhamdulillah. Sabaru niki lalo tatas, lalo tuhu, baik terasane niki, ya Allah. Kias koroh menangis di Baitullah mun pada siruk Ka'bah. Mudah-mudahan anak-anak kami ini, menantu keturunan kami, jadi hamba Allah yang soleh dan solehah. Amin. Adin pelanjut perjuangan dakwah pengajian amar ma'ruf nahi mungkar. Amin. Alhamdulillah. Ini Bapak Ibu yang kami muliakan dan yang kami hormati, makanya Bapak Ibu yang kami muliakan, orang-orang yang ulil albab kita kembali adalah alladzina yazkurunallah. Alladzina yazkurunallah. Mereka-mereka yang ulil albab adalah lueq-lueq, banyak-banyak kita berzikir kepada Allah. Ini Bapak Ibu, makanya subhanallah, Ustaz saudara saya tadi, beliau mengatakan ada takbir tujuh kali, kemudian tasbih enam kali, ada takbir lima kali rakaat kedua, tasbihnya empat kali, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mohon maaf Bapak Ibu, itu salat itu Subhanallah Bapak Ibu yang kami muliakan. Kemudian bacaan tawaf yang lumrah, yang umum, dari sejak kita mulai start di Hajar Al-Aswad, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Kemudian dari Ruknul Yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya, doa. Subhanallah. Ambojaq Ka'bah tawaf jam 8 penoq. Jam 8 lebih 5 menit penoq. Jam 8 lebih 10 menit penoq. Jam 3 penoq. Jam 3 lebih semenit penoq. Jam 4 penoq. Ndeq araq salaq kene tu Baitullah dengan tawaf, artinya dengan berzikir kepada Allah. Dengan berzikir kepada berembe-rembe wajib memboyaq tiang anu keren ke jemaah. Jam 3, jam 2, jam zohor, jam 1, jam 12 siang, panas jelo, ujan, penoq doa. Ndeq naraq langan. Dan apa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Eleq Bima, eleq Dompu, eleq Amerika. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Subhanallah. Betul tidak? Yang sudah haji, betul tidak? Itulah yang menyedot dan itu cara kita merayu Allah. Merayu Allah. Makanya maaf, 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 Bapak Ibu, tiang selalu sebut pengandikan mamiq tiang, guru tiang, Tuan Guru Lalu Tun Muzi Madarudin, mudah-mudahan beliau sehat walafiat, panjang umur, husnul khatimah, amin. Beliau menitip tiga pesan wirid kepada tiang. Lueq-lueq tam istighfar, lueq-lueq tam selawat, dan lueq-lueq baca Ya Hayyu Ya Qayyum. Di samping wirid-wirid yang lain, Bismillahilladzi la yadurru, a'udzu bikalimatillahi tam, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Qahhar. Tapi tiga ini tiang dititip. Makanya tiang, subhanallah, Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, bagaimana tiang ingin rindu memasyarakatkan istighfar. Kita banyak-banyak beristighfar, dan istighfar ini adalah zikir kepada kaitan baru melet haji, kembeq jemaah. Melet doang haji karena zikir. Kekuatan zikir itu yang menyedot kita muslimin, mukminin, mukminat untuk mau berhaji maupun Pertanyaan dulu, sudah empat ini. Nggih. Maupun umrah. Silaq nggih. Salatullahi salamu Rasulillah, salatullah, Allah ala Yasin. Alhamdulillahi Rabbil. Ampurayang jemaah, kita sepakat yang menyedot perasaan kita kuat ke sana karena min kulli fajjin amiq. Ya'tuka rijalan, Bapak Ibu, akan datang dengan jalan kaki mereka, bahkan menggunakan onta-onta yang kurus dari penjuru-penjuru dunia. Karena apa? Karena mereka tertarik ingin datang di Baitullah, disedot oleh orang-orang yang berzikir di Padang Arafah, yang berzikir di Mina, yang wirid di Musdalifah, yang tawaf di Baitullah, yang salat di Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Ini yang menyedot, makanya maaf Bapak Ibu, untuk menyatu, agar kita menyatu dengan zikir orang-orang di Mekah, maka di sini maaf, kita harus banyak-banyak berzikir dan istighfar itu termasuk maaf, maaf, maaf. Tiang mangkin andin araq salaq keleq istri tiang, ndeq kesemen ngendeng. Ndeq, ane gamaq peminaq ke kupi, timaq ke melet kupi ndeq kesemen. Karena saya punya salah. Wah kebesiaq atau begeju baruq saran dadaq, senduk kance atau istri salah juk suami, ndeq semel yang ngendeng belanje. Andin semel ngendeng laguq tebeng, andin tebeng kediq tebeng. Mule tebeng kur belah, payu tebeng araq 50. Payu tebeng 100, payu tebeng 10.000. Karena araq salah merecem, noam, bengkem, pelit, medit, kikip. Akhirnya ndeq tetebeng kan? Tesuruh meni ndeq mati. Raos semelean pelinggih dait selakian. Kerasan saq suare nie dait ite. Akhirnya nyangar semamen, salaq istri, maaf, ndeq tebeng. Cerewet lalo, lueq lalo akan, lueq lalo petin, lueq lalo taneder. Nggih? Betul tidak? Begitu juga anak, andin bije mangkin araq salaq ni leq mamiq, araq salaq ni leq bapaq ni inaq, pasti ndeq semel ngendeng. Andin ngendeng masih terpaksa, bubung ngebeng mule. Mule kamu je bengel, suruh ngaji ndeq mele, suruh sembahyang ndeq mele, enggak mele beli pentol, beli selome. Ni mah, tebeng 500, mule 5.000 tan tebeng. Kenapa? Karena ada salah pada orang tua. Masuk akal ndak? Sekarang bagaimana kalau kita ini punya salah kepada Allah? Ndeq tesadar salaq tinaq. Mata ini diberikan oleh Allah untuk melihat ayat-ayat Allah, melihat Baitullah, melihat ulama ngaji, untuk melihat ampurayang orang tua, melihat Al-Quran, melihat hadis, melihat masjid. Laguq enggak-enggak tao leq HP. Enggak-enggak tao lihat media sosial, enggak-enggak tao leq julun sareng TV. Maka kita berdosa lewat mata. Telinga diberikan oleh Allah untuk mendengar Quran, mendengar pengajian, Bapak Ibu. Subhanallah, Ustaz Somi ini. Tadi luar biasa menyampaikan Bapak Ibu. Dengar, simak niki jemaah. Dan pelungguh sami akan bahagia selamat dunia akhirat dengan ilmu itu. Laguq telinga lebih banyak mendengar maksiat, gibah dengan, fitnah dengan, raos batur jari kedemenan. Nggih, berdosa tidak? Berdosa tidak? Maaf, mulut ini untuk membaca Quran, mulut untuk berzikir, mulut untuk melepas salam, mulut ini untuk membaca hadis, mulut ini untuk membaca solat, bacaan solat. Tapi maaf, mulut banyak menggibah, kaki banyak dosa, hati buruk sangka, negative thinking, suuzon. Mohon maaf, banyak menimbulkan dosa. Bagaimana mungkin kita akan diterima, dikabulkan doa-doa kita oleh Allah? Ini pertanyaan, maka banyak-banyak istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Ini maaf, lagu dan intonasi istighfar yang saya dapati, maaf, tadus bini'matillah, ya di malam lah. Tiang tadus bini'matillah jemaah, ini bagus sekali. Adisan, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Mungkin kan kita senang itu kalau ada lagu-lagu, kan? Ya, adisan lueq kan. Ini mohon maaf, coba dengar dulu. Empat kali terakhir baru, Pak, baru pelan. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Coba. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Coba. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ini maaf jemaah. Tiang coba juga terangke dengan astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Baru doang, coba semua. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lagi coba yang lain. Rabbighfirli wa liwalidayya. Coba. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Masuk semua kan? Alhamdulillah. Niki maaf, lamun jam 12 maraq niki jemaah, insyaallah usuk telagu andina jam 3 nggih. Setengah 4 jemaah. Di saat orang-orang tertidur semua, di saat saudara-saudara kita terlelap semua, kita bangun. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah. Kita cari ibadah yang luar biasa. Jangan cari ibadah-ibadah yang biasa. Kalau solat maghrib itu biasa, masih seger. Kalau solat isya itu biasa, masih seger. Kalau zohor masih bangun. Kalau asar juga masih bangun. Tapi bayangkan, ayah bunda, jika jam 3, jam setengah 4, setengah 3, jam 4, belum waktu fajar tiba, ambil sejadah, kelar di tempat tidur, di ruang tamu, di musala rumah, di ruang keluarga, ambil air wudu dengan wudu yang bagus, doa-doanya pun demikian. Lalu kita solat sunat wudu, solat sunat tahajud. Kalau bisa delapan rakaat, kalau tidak bisa enam rakaat, dua kali salam, dua kali salam. Kalau tidak bisa empat rakaat, kalau tidak bisa empat rakaat, walau rakaataini, walaupun hanya dua rakaat. Setelah itu ambil tasbih dan pelungguh beristighfar. Astagfirullahalazim. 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 Setelah itu selingi. Astagfirullahalazim. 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 Selingi. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa ayah, bunda, mertua kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Setelah itu, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa anak-anak kami. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh mata, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh telinga kami, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh lisan mulut kami, ya Allah. Ampuni dosa yang ditimbulkan oleh hati kami, ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. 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 Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa waktu remaja kami, ya Allah. Ampuni dosa waktu remaji kami, ya Allah. Ampuni dosa waktu dewasa kami, ya Allah. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullah. Al-Azim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Tiang mau tanya, nikmat tidak, Bu? Menyentuh tidak dalam hatimu? Amalkan, sayang. Amalkan, Bunda. Hari ini kita banyak masalah. Anak-anak kita, istri kita, bangsa, negara, daerah, keluarga dihantam oleh problematika banyak. Bangsa, negara, gempa bumi, angin puting beliung, gunung meletus. Subhanallah, media sosial yang memfitnah, mengadu domba. Kemarin, mohon maaf Bapak Ibu, ada cerita di Jakarta, namanya kafe minuman keras bernama Muhammad Mariam. Sai-sai berama Muhammad dan Maryam gratis minuman keras. Ini permasalahan bangsa negara kita. Bahkan pribadi-pribadi dihantam. Anak-anak kita, maaf, banyak mereka yang dirusak akhlaknya lewat HP. Betul tidak? Judi-judi jadi keterang-terangan, judi online. Betul tidak? Tiang pernah dapat WA. "Selamat siang, Kakak," katanya. Saya jawab, "Selamat siang juga, Nak. Siapa ini?" Dia jawab, "Kami adalah bandar judi Yuni." Kebanin kirim juk tiang, setan ini tiang. Ini, maaf, transparan kan? Anak-anak kita makin judi 2000, 2000, game-game itu, maaf, nggih. Rusak anak kita, makanya tidak ada jalan keluar, Bunda sayang. Ayo! Kita semua banyak-banyak berzikir, istighfar, berzikir, salawat, baca Quran, menuntut ilmu, salat berjamaah. Insya Insya. Makanya tiang gandeng, ampurayang, dengar saja. Ini tiang gandeng. Astagfirullahaladzim. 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 Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Tuhanku, berikan kepadaku anak-anak yang solehah. Nggih. Ini doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Teringat dengan peristiwa Korban. Maaf, Bunda. Kalau hari ini kita baik, ibu-ibu soleh, bapak-bapak soleh, bagaimana dengan anak-anak kita? Mudah-mudahan soleh-soleh. Amin. Alhamdulillah, tadus bini'matillah. Baru saya amalkan Rabbi habli dengan pantun, dengan intonasi ini, jemaah. Subhanallah, tadus bini'matillah. Anak saya yang nomor 2, tamatan Dalwa, Darul Lughah wad Da'wah, Bangil Pasuruan, yang kuliah semester 5 di Bagu, sekarang alhamdulillah sudah mondok di Pondok Pesantren Salafiyah Safiyah Sukorejo Situbondo. Alhamdulillah, ita ke mondok tiang kance mamat almarhum lain. Alhamdulillah. Mudah-mudahan anak-anak kami niki, maaf, lalu tatas Al-Fatihah Zamzam, lalu tu Al-Fatihah Karisma, dan lalu tu Al-Fatihah Karisma, dan anak saya baik Trasna Al-Fatihah Adinda, dan anak-anak tiang pelungguh sami, menantu cucu kita jadi hamba Allah yang soleh dan solehah. Amin. Amin. Ini yang tiang ingin sampaikan, Bapak Ibu. Jangan lupa cari waktu-waktu yang baik, nggih. Karena waktu wirid, waktu doa itu ada. Ada sir asrar, ada rahasia-rahasia Allah. Tidak gampang, jemaah. Ampura, agung sinampura, lebih-lebih di awal 10 hari bulan Zul. Kalau hari ini tanggal 9, berarti Arafah. Kalau kemarin Mekah, Arafah. Beda dari itu, jemaah yang kami muliakan, kita akan Idul Adha besok, kan? Alhamdulillah. Malam yang sama kriteria dengan Lailatul Qadar adalah nanti malam, malam Idul Adha. Mudah-mudahan tican tuis jam-jam 2.30, nggih. Ini masalahnya banyak, maaf. Walalah, dua ina. Tiang banyak, maaf, menemukan broken home. Keluarga rusak, suaminya kawin tiga kali, cerai kawin. Anaknya, maaf, tutu lain pelai lauk, tiang niki ngambil pondok pesantren Tastura Azzikra, maaf, mengambil tempat untuk gratis. Alhamdulillah, sudah hampir 100 murid baru kita, alhamdulillah, gratis semua. Kemarin tiang anak yatim di Jelantik, maaf, tiang belikan mereka sepatu. Araq telu niki jenis. 60 sekeq, 70 sekeq, ajin, 80 saq paling solah. ATT niki. Istri saya bilang, "Kak, mana ini? Ada yang kurang bagus 60, yang agak bagus tengah-tengah 70, yang paling bagus 80." 80! Jangan dikasih dia yang rendah-rendah. Belikan kaos kaki. Subhanallah, menghabiskan tiang, maaf, 335. Uiq tegenti sejuta, Mekah ile tekirim. Katanya apa? "Tuan Guru, saya ikut anak yatim kemarin itu ya, saya kasih 1 juta." Tiga kali lipat. Man jaa bil hasanati falahu asyru am. Subhanallah, Bapak Ibu. Kemarin, tadus bini'matillah, yang masuk di rekening tiang itu kemarin sebanyak 8.700.000. Subhanallah, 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 alhamdulillah. Kenapa, Bapak Ibu yang kami muliakan, cerita niki sekeq ampurayang, araq kanak mondok ampurayang. Setiap penolek kaya kela sekeq, din taun din petituk betek kesaritin, teteki, tetokek, ona setegeti. Saing geti manak, inaq terek kudu. Merembe temen diru. Embe lain inaq manak teseang. Merariq malik bapaq kene tedare. Tebeng kuwi kepeng 30 jute mamiq. Demi lalo bae amaq kerebaq kayuq juk kebon, beterogot malik uni. Berembe temen irup. Irup nasib kanak. Karena apa? Pernikahan dini terlalu banyak. Dineman 20 selae taun kanak mangkin, 17, 16 tetep merariq. Kembe? Karena HP. Ampurayang. Bunani kada kenu yuni kenen anak pire kelas telu mamiq. Kelas telu SMK Islam. Embe leq mele sekolah anak uni kenen. Mele juk Jawa, mele juk Bagu, mele juk embe saq mele, Pancor mele mai. Ke sekolah manak. Alhamdulillah mamiq. Mangkin tiang yakin pasti ken minaq lulu. Ken minaq pawon, ajari pawon dapur umum santri. Alhamdulillah. Lamun mau berjalan, embe walem lampaq jemaah. Subhanallah, Bapak Ibu yang kami muliakan, tiang temukan banyak cerita-cerita. Tiang coba jalan-jalan walaupun mata tiang sakit, nggih. Tiang jalan-jalan jemaah, araq sopoq dengan toaq, sabos, lamun ujan balik. Macam pertemuan, temuan-temuan kita. Artinya masalah kita ini, maaf, jangan kita ingin berpikir tentang diri, mari kita pikir umat, mari kita pikir saudara-saudara kita sesama umat Islam. Jangan hanya memikirkan elu-elu, gua-gua, individual. Individual itu punya orang kafir. Karena orang Islam, innamal mu'minuna ikhwah. Betul tidak? Kal jasadil wahid. Kal jasadil wahid, kal yadaini, maraq due awak, maraq badan, maraq satu badan, maraq due ime, tate saling bantu, saling tulung, kaki semeton jari saq susah. Laguq berembe tame naon dengan susah, lamun mendeq uang ngelendeng. Maaf, ketuan mangkin. Daye Lumbar miaq, ada namanya Haji Zainal Abidin. Kenal? Tanya, tiang kenal. Ada namanya Haji Zainal Abidin. Nama anaknya Zaki dan anaknya satu Sakinah. Sakinah niki, maaf, ye ndeq normal. Kenal kan? Ada yang kenal? Haji Zainal Abidin gonjak. Dia buta. Karang Mejeluk, maaf. Ya, Karang Mejeluk. Betul kan? Dia buta itu. Bapaq bute, Zaki niki pernah operasi jebol bungkak kene niki di Rumah Sakit Bodak. Saya tahu itu. Meninggal istri, anaknya sesekek kecil, dia normal kan? Betul tidak? Karang Mejeluk, Sakinah namanya. Sakinah ndak normal, bapaknya buta, istrinya meninggal, anaknya Zaki, maaf, pernah operasi. Betul tidak? Pernah ke sana pelinggih? Maaf, saya berkali-kali tanya dia. Pernah dia berutang 13 juta, saya kasih 13 juta. Alhamdulillah. Ini artinya, maaf, jangan berpikir tentang diri sendiri. Silakan Bapak Ibu yang kami muliakan, sekarang kepala desa Selim Barjulap sering ke sana. Subhanallah. Tiang tahu, walaupun tiang dari Jelantik, tapi ada kehidupan di Karang Mejeluk, gonjak, boden itu kan. Alhamdulillah. Lamun deman maraq niki jemaah ampurayang. Kita malu mengaku jadi umat baginda Nabi kita Muhammad. Lamun kan nyerita akhlak Nabi sesamanya, kan araq cerita saq dengan bute toaq Yahudi bin ngewoq tiap saat kan? Bin ngewoq-ngewoq bu alus, dia meninggal pada mencaci. Muhammad itu pefitnah, Muhammad itu pengadu domba, Muhammad itu tukang seher. Laguq ie jari ngewoq nie sebin kene no. Bin maraq dengan. Akhirnya mohon maaf Bapak Ibu, meninggal Rasulullah diganti oleh Abu Bakar. Demen Abu Bakar jari nyuap jemaah, ternyata keras iman. Embe sai side kelain ida peduli. Oh, aku ni Abu Bakar. Embe lain dengan saq pesuap-suap kami pire bulan, pire taun eno. Oh, ye ninggal due jelo soal liwat. Sai no? Muhammad Rasulullah. Sabung nyili, sabung kandaq, sabung fitnah, sabung nyili, sabung wade no ye. Ah, muni. Akhirnya maaf, antarkan saya ke makam. Tatung ujung makam baginda Nabi tu madi di Masjid Nabawi. Setelah sampai di sana, bin kapung mesane niki. Iya tu. Ya, pokok istighfar mohon ampun ya Muhammad. Muk paran deside, wahai Abu Bakar, Abu Bakar, aku bapak Yahudi, Yahudi saya. Tapi saksikan wahai Abu Bakar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Maaf beribu maaf jemaah. Kita mari saling bantu dengan doa paling tidak nggih. Tiang maaf, embe saq tokang ngaji bikin doa doang. Kaling pelinggih doa tiang nggih. Tepade sadi du. Ndeq teje tao bantu si Indomie, si beras, si kepeng mana-mana du. Doa. Bantu tuan guru ulama sampai sahabat Habib, bantu tiang, bantu ustaz, bantu tokoh, bantu madrasah dengan doa bila perlu, harta benda, tenaga, pikiran, kehadiran untuk kita sama-sama betul-betul li'i'la li kalimatillah, menegakkan agama Allah, bumi Allah, di bumi Allah Subhanahu wa taala dengan banyak-banyak berzikir, beristighfar, berselawat. Kalau sudah hadir di majlis ini pasti pelinggih zikir. Ndeq mungkin akan kereng mengaji, zikir muah. Kereng jok masjid, kereng jok majelis, zikir tuan niki jemaah. Walalah tirup jeleng wah. Walalah temeni-meni diri, bu silaq mari kita cari ibadah yang luar biasa. Artinya Isya memang di tempat ngandut kan. Laguq jam 3 saya ndeq ngandut. Saya ndeq lelah. Tiang oleh kubian ini dakung jam 11 lebih balik. Lelah. Laguq alhamdulillah mau tenyaur, mau tejuk masjid, alhamdulillah. Siap makan sama istri, siap makan sama anak sahur, araq due telu senduk kita puasa Arafah yang lebaran besok, alhamdulillah. Saya kira itu bunda sayang, sebelum sampai kepada alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah wa ma lizzalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Doa ini, Rabbana faghfir lana, amin. Rabbana faghfir lana, amin. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa tawaffana ma'al abrar. Wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Wa la tukhzina yaumal qiyamah. Ya Allah, jangan Engkau hinakan kami, rendahkan, hinakan kami di hari kiamat, ya Rabb. Wa la tukhzina. Amin. Wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana hab lana minas salihin. Amin. Rabbana ij'alna muqimas salati min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Rabb bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf jemaah lahir batin nggih. Maaf lahir batin nggih. Mudah-mudahan tican hidayah taufik laun tebangun jam-jam 3 nggih. Setengah 4 nggih atau jam 4 nggih. Bu eling istighfar, zikir, wirid, tahajud, setelah itu salat berjamaah. Insya Allah kita akan berubah, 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 berubah. Insya Allah. Maaf lahir batin dan matur terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari jamaah sekalian, sebelum kita tutup majelis.